מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"ב עמוד א'. לאמיר נעמען א פרישן פרק דעם צווייטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, בראשונה, אין אנהייב, כל מי שרוצה לתרום את המזבח, תורם. דער כהן וואס איז מחליט, איך וויל גיין מאכן היינט די מצוה פון תרומת הדשן, קען ער דאס טון, תורם, קען ער דאס טון. לאמיר זיך נאר קורץ דערמאנען, די מצוה פון תרומת הדשן. אין תורה שטייט והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח. ס'איז דא א מצוה יעדן טאג, בקרות הגבר, נאך פארן עלות, מ'זאל ארויפגיין אויפן מזבח און אויסרייניגן דעם מזבח. חוץ דעם האט מען גענומען א שאוול, און מ'האט אנגעפילט די שאוול מיטן עפר פונעם מזבח, און די איין שאוול האט מען געברענגט אויפן מזרח זייט פונעם מזבח, מ'האט עס געלייגט אויפן ערד, און על פי נס איז געווארן איינגעשלינגען אין די ערד. דאס איז די מצוה פון תרומת הדשן. זאגט מיר די משנה, אין אנהייב כל מי שרוצה לתרום את המזבח, תורם, דער וואס איז מחליט, היינט איז מיין צייט צו מאכן עבודה, היינט וויל איך מאכן תרומת הדשן, תורם קען ער דאס טון. זאגט די משנה, ובזמן שהן מרובין, וואס איז טאמער דא אסאך כהנים, יעדער איינער איז מחליט איך וויל גיין מאכן תרומת הדשן, זאגט די משנה איך האב אן עצה, רצין ועולין בכבש, כל הקודם את חברו בארבע אמות, זכה. מען מאכט א race. די כהנים וואס ווילן מאכן די עבודה, שטעלן זיך אונטן ביים כבש, ווי מיר ווייסן ס'איז געווען 32 אמות לאנג, איז מען שטעלט זיך אונטן צוזאמען, לאמיר מאכן א race. דער וואס קומט אן אויבן אין די לעצטע פיר אמות דער ערשטער, זכה לו, ער האט זוכה געווען, היינט גייט ער מאכן די מצוה פון תרומת הדשן. זאגט די משנה יעצט ואם היו שניים שווין, וואס מ'האט געמאכט א race, און צוויי זענען אנגעקומען די זעלבע צייט, זענען געלאפן אלע, צוויי פון זיי קומען אן צוזאמען די זעלבע צייט, וואס טו איך יעצט? זאגט די משנה איך האב אן עצה פאר דעם אויכעט, הממונה אומר להם הצביעו, לאמיר גיין מאכן א גורל, שטעק ארויס דיין פינגער, לאמיר גיין מאכן א גורל. מיר האבן שוין געשמועסט ביז אהער אז אין בית המקדש איז געווען פופצן ממונים, עס איז געווען פופצן managers לאמיר עס רופן, איינער פון זיי איז געווען ממונה צו מאכן די גורלות, זאגט די משנה, דורכן ארויפלויפן, דורכן ארויפלויפן אויפן כבש, האב איך נישט געקענט מחליט זיין ווער זאל געווינען, ווער זאל גיין מאכן די מצוה פון תרומת הדשן, גייט מען מאכן יעצט א גורל. לכאורה דארף מען פארשטיין א מינוט, פארוואס מאך איך דא א גורל, און א גורל געווינט אלע צוזאמען? לכאורה א גורל וואלט געדארפט זיין צווישן כהן א', כהן ב', ביידע זענען אנגעקומען דארט אין די זעלבע צייט, זיי צוזאמען זאלן מאכן א גורל. פארוואס נעם איך יעצט אלע כהנים, יעדער איינער וואס וויל גיין מאכן, קומט צוזאמען מען גייט מאכן א גורל? וואס עפעס? נאר ווי מיר זעהן יעצט, די וועג וואס מען האט געמאכט א גורל איז געווען אינטערעסאנטע וועג. וואס מען האט געטון איז, מען האט צוזאמגענומען אלע כהנים, מען האט געמאכט א circle, דער ממונה איז געשטאנען אינעווייניג, און ער האט געטראכט פון עפעס א נומער, לאמיר זאגן 135, פארשטייט זיך אייביג א נומער מער ווי כהנים וואס איז דא דארטן, און ער נעמט אראפ דעם הוט פון איינער פון די כהנים, און דאס איז זיין סימן דא הייב איך אן צו ציילן, און ער גייט אדורך איינס צוויי דריי פיר און ער גייט אדורך דעם גאנצן circle ביז ער קומט אן צו 135, און דעם כהן וואס אים איז אנגעקומען די לעצטע number, זכה לו, ער האט זוכה געווען אויפן פייס. עס קומט דאך אויס יעצט, איך העל דא האבן כהן א' מיט כהן ב', וואס בעצם זיי צוויי זענען אנגעקומען צוזאמען אויבן, איינער פון זיי וואלט געדארפט האבן די מצוה פון תרומת הדשן. איז יעצט אז איך גיי מאכן מיט אים א פייס, איז איך האב נאר צוויי, ווייס איך איינס איז even numbers, און איינס איז odd numbers. איז די מינוט וואס די ממונה כאפט עפעס אן עפעס א number ווייס איך גלייך, אה דו האסט געווינען צו דו האסט געווינען. פאר דעם זאגט די משנה עס גייט נישט אזוי. נאר וואס טו איך? הממונה אומר להן הצביעו. די ממונה זאגט פאר זיי, חברה קומטס צוזאמען, שטעק ארויס דעם פינגער, ווייל אזוי כאילו די פינגערס האט מען געציילט, און לאמיר אזוי גיין מאכן א פרישן גורל, מ'וועט זען ווער גייט געווינען די עבודה פון תרומת הדשן. זאגט די משנה, ומה הן מוציאין, וואס, וועלכע פינגער, וואס האבן זיי אויסגעשטעקט? זאגט די גמרא, אחת או שתיים, איין פינגער, צוויי פינגערס, דאס מאכט נישט אויס. די עיקר עס הייסט דו לייגסט אויס דיין פינגער, מען ציילט, און אזוי גייט די ממונה ארום און ער ציילט זיי. זאגט די משנה, ואין מוציאין אגודל במקדש, די thumb, דאס לייג איך נישט ארויס אין בית המקדש. פארוואס? ווייל אזוי קען מען manipulate ן די ציילונג. ווייל אז איך גיי אויסלייגן מיין thumb, איך גיי ארויסלייגן מיין קליינע פינגער, זעהט עס אויס בעצם ווי צוויי כהנים. איז דער ממונה ווען ער גייט אדורך און ער זעהט א פינגער ציילט עס איינס, שפעטער נאך איינס. איז איינמאל די חשבון וועט שוין מער נישט שטימען. איז פארדעם דער אגודל דאס קען איך נישט אויסלייגן. לייגן איין פינגער מיט די אנדערע, דאס איז שוין צו נאנט ער וועט כאפן. דער גודל צוזאמען מיטן קליינעם פינגער זעט שוין אויס צו ווייט איינס פונעם צווייטן, קען דער ממונה דא גיין מאכן א טעות, איז פאר דעם זאגט די משנה, ואין מוציאין הגודל במקדש. דערציילט די גמרא, מעשה שהיו שניהם שווין, ס'איז געווען אמאל טאקע, וואס דאס איז געווען די מעשה, מען לויפט ארויף אויבן, און שניהם שווים, ביידע זענען אנגעקומען די זעלבע צייט אין די לעצטע פיר אמות פונעם מזבח. ורצין ועולין בכבש, אבער למעשה אויפן וועג ארויף הייסט נישט אז זיי זענען אנגעקומען צוזאמען, נאר זענען ארויפגעלאפן און זענען געווען צוזאמען, און איינער זעט דא די מצב ווערט ענג איך קען נישט געווינען, ודחף אחד מהן את חברו, געבט איינער א שטופ זיין חבר און ער פאלט אראפ אין כבש, ונפל ונשברה רגלו, און יענער האט צובראכן א פיס. איז וכיוון שראו בית דין שבא לידי סכנה, בית דין זעט וואס געשעט דא, מען קומט דא אן צו א סכנה, ס'איז זייער פיין און וואויל אבער מען הייבט זיך אן צו שטופן, איינער צוברעכט זיך א פיס, קען מען דאך נישט אנגיין אזוי. איז התקינו האבן זיי געמאכט א נייע תקנה, שלא יהיו תורמין את המזבח אלא בפייס. פון יעצט און ווייטער, תרומת הדשן עט אייביג זיין מיט א פייס, מ'עט מאכן א גורל, ס'מער נישט דא אזא זאך ארויפלויפן, ס'מער נישט דא אזא זאך ווי א רעיס, ס'איז בפייס, מ'שטעלט אלע צוזאמען, און מ'גייט דא מאכן א פייס. ענדיגט די משנה זאגט די משנה, ארבע פייסות היו שם, זאלסטו וויסן אין בית המקדש איז געווען סך הכל יעדן טאג פיר פייסות, וזה הפייס הראשון, דאס איז געווען די ערשטע פייס פונעם טאג, דאס איז די ערשטע גורל פונעם טאג. זאגט די גמרא, והא מעיקרא מאי טעמא לא תקינו לה רבנן פייסא, לכאורה האב איך דא שווער, דו קומסט מיר דא מסביר זיין א שיינע זאך, כ'האב געהאט א פראבלעם, מ'האט זיך צובראכן א פיס, דעמאלטס קען מען מאכן א גורל, זאגן חכמים ווייסט וואס, די עצה איז א גורל. אבער איין מינוט, דו זעסט דאך אנדערע עבודות האט מען שוין לאנג פארדעם, די נארמאלע וועג צו מחליט זיין ווער זאל גיין מאכן די עבודה איז געווען מיט א גורל, מיט א פייס. איז פרעג איך דיר מאי טעמא לא תקינו לה רבנן פייסא, פארוואס נישט אין די ערשטע פלאץ אזוי ווי די אלע אנדערע עבודות מ'האט געמאכט בפייס, פארוואס תרומת הדשן נישט געגאנגען אזוי, נאר איינמאל ס'איז צוגעקומען צו א תקלה, דעמאלטס האט מען מחליט געווען ווייסט וואס, מ'מוז האבן א פייס מ'קען נישט אנגיין אזוי, אבער פארוואס זאלסטו נישט מאכן א פייס ווי אלע אנדערע עבודות? ענטפערט די גמרא, מעיקרא סבור, רבנן האבן געמיינט, כיוון דעבודת לילה היא, לא חשיבא להו. רבנן האבן געמיינט, די כהן העט נישט קומען בכלל צו מאכן די עבודה, תרומת הדשן, ס'איז עבודת לילה היא, דאס איז נישט קיין עבודה וואס די כהנים ווילן טון, איז פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין פייס, די עולם וועט נישט מילא נישט קומען, און אז ס'וועט נישט קומען קיין סאך כהנים וועט נישט זיין קיין פייט, ס'וועט נישט זיין קיין קריגעריי צו איינעם מיטן צווייטן, איז צווישן זיי זאל מחליט זיין ווער גייט מאכן, אז ס'קומט אסאך כהנים, יעדער וויל עס מאכן, האב איך יעצט א פראבלעם, ס'וועט דא אנקומען צו רייבעריי צוזאמען, אבער די עולם וועט עניוועי נישט קומען, ס'איז תרומת הדשן, ס'איז עבודת לילה, ס'איז נישט קיין חשוב'ע זאך, האבן זיי געמיינט קיינער וועט נישט קומען, ס'וועט נישט זיין קיין פראבלעם. אבער כיוון דחזו דקאתו, למעשה האבן זיי געזען די עולם קומט יא, ואתו לידי סכנה, זעסט דאך מען האט זיך דא אנגעקריגט, און אויף אזוי ווייט איינער האט איינעם אראפגעווארפן פון די כבש, זע איך דאך אז די עולם האט עס געוואלט האבן, און מען איז צוגעקומען צו א סכנה, פארדעם תקינו לה פייסא האט מען מחליט געווען ווייסט וואס, מען קען נישט אנגיין אזוי, לאמיר פאר דעם אויכעט גיין מאכן א פייס. פרעגט די גמרא, והרי איברים ופדרים דעבודת לילה היא ותקינו לה רבנן פייסא. קוק א מינוט אהער, ס'דא א אנדערע עבודת לילה, די קרבן תמיד של בין הערביים, אסאך מאל, אדער ס'האט זיך געמאכט אז ביז מ'האט עס געגאנגען פארברענען, איז געווען שוין ביינאכט, און נאך אלץ דאס איז געווען א זאך וואס איז געווען בפייס, דאס הייסט נישט יעדער כהן קען מחליט זיין, אה דאס וויל איך גיין היינט מאכן, ניין מ'האט געמאכט א פייס אויף דעם, איי ס'איז דאך אן עבודת לילה, איך האב געמיינט דו זאגסט אן עבודת לילה, די עולם איז נישט אזוי אינטערעסירט אין דעם, ס'איז נישט קיין חשוב'ע זאך, פעלט נישט אויס קיין פייס. אויב אזוי פרעג איך דיר דא אבער, איברים ופדרים ארויפלייגן אויפן מזבח, זיי גיין פארברענען, איז דאך געמאכט געווארן מיט א פייס, און לכאורה דעבודת לילה היא, ס'איז אן עבודת לילה און ס'איז געווען א פייס, זע איך דאך אז עבודת לילה פארלאנגט יא א פייס. ענטפערט די גמרא ניין, בסוף עבודה דיממא היא, דאס איז נישט קיין עבודת לילה. תרומת הדשן איז א מצוה, ווען מאך איך עס? ס'איז אן עבודת לילה, ס'איז א ארבעט וואס איך טוה ביינאכט, פארטאגס, בקרות הגבר דעמאלטס גיי איך עס מאכן. די גיין פארברענען הקטר חלבים ואיברים, גיין ארויפלייגן איברים ופדרים אויפן מזבח, דאס איז בעצם א ארבעט פונעם טאג. בעצם וואלט איך עס געדארפט מאכן בייטאג. נאר וואס, אמאל שלעפט זיך עס, אמאל איז דא צופיל אנדערע קרבנות וואס מען דארף נאך פארברענען פארדעם, האב איך עס אפגעשטופט אויף לילה. איז פארדעם דאס איז געווען א גאר חשוב'ע זאך. אז ס'איז ווייטער ס'איז א חשוב'ע זאך דארף איך האבן א גורל פאר דעם. מה שאין כן תרומת הדשן איז דאך א נאכט ארבעט, איך קען עס נישט גיין מאכן בייטאג, פארקערט איך קען עס נאר מאכן ביינאכט. אויב אזוי איז דאס נישט קיין חשוב'ע זאך אין די אויגן פון די כהנים, אזוי האבן די רבנן געמיינט על כל פנים, האבן זיי געזאגט קיין גורל פעלט נישט אויס פאר דעם. לאחר מעשה וואס זיי האבן געזען אז למעשה די כהנים קומען יא, און פארקערט מען קריגט זיך אויף דעם, האבן זיי מחליט געווען ווייסט וואס אויף דעם דארף מען אויך האבן א גורל. פרעגט די גמרא ווייטער איין מינוט, דו קומסט מיט א שיינע פשעטל זאגסט מיר, תרומת הדשן איז אן עבודה פון ביינאכט, האסט געמיינט ס'נישט קיין חשוב'ע זאך, קיינער וועט נישט קומען. אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס, הי נמי תחילת עבודה דיממא היא, תרומת הדשן איז די חלק די אנהייב פונעם טאג'ס ארבעט. ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי, דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, קידש ידיו לתרומת הדשן, דער כהן איז געגאנגען, האט זיך מקדש געווען, איז געגאנגען צום כיור, זיך געוואשן די הענט מיט די פיס כדי צו קענען מאכן תרומת הדשן. און פאר מיר גייען ווייטער, לאמיר מינוט מסביר זיין די קידוש ידיים ורגליים. די תורה זאגט אונז, א כהן וואס גייט מאכן א עבודה, כדי צו קענען מאכן עני עבודה, מוז ער האבן קידוש ידיים ורגליים. און זאלסטו וויסן, אז דו גייסט נישט מאכן קידוש ידיים ורגליים, זאלסטו וויסן דיין עבודה איז פסולה. און מער ווי דאס, דו ביסט חייב מיתה בידי שמים. יעצט, מדאורייתא, די כהן וואס גייט מאכן, ער גייט זיך וואשן די הענט מיט די פיס, ווי לאנג ער איז זיך נישט מסיח דעת, ווי לאנג ער גייט נישט ארויס פון בית המקדש, איז דאס valid און ער קען ווייטער אנגיין מאכן אן עבודה היינט, מארגן, איבערמארגן, ווי לאנג ער גייט נישט ארויס און נישט מסיח דעת, מדאורייתא, קען ער אנהאלטן דעם קידוש ידיים ורגליים און ער מוז זיך נישט גיין איבערוואשן. קומט רבי און זאגט רבי איך בין נישט מסכים מיט דעם, ס'איז דא א איסור דא, איך וויל עפעס צולייגן איך האב א פראבלעם און איך וויל דאס סטאפן, איך ווייס מדאורייתא איז עס okay, אבער ניין, מדרבנן זאלסטו וויסן, מען דארף יא האבן א קידוש פרישע קידוש ידיים ורגליים, ווען? ווען ס'גייט אריבער ביינאכט, ס'ווערט א פרישן טאג, זאלסטו וויסן דארפסטו האבן א נייע קידוש ידיים ורגליים. איי איך האב נישט מסיח דעת געווען? איי איך בין נישט ארויסגעגאנגען? זאגט רבי דארפסט האבן א פרישע קידוש ידיים ורגליים. און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס זאגט רבי. ס'איז דא א דין פון לינה. זאכן וואס איבערנעכטיגן, ס'ווערט א נייעם טאג ווערט עס פסול. ווי בשר קדשים, זאכן וואס איך דארף פארברענען פארדעם. ס'איז אלעס א דין פון לינה. זאגט רבי, אז דו זאגסט מיר יעצט איך קען נוצן מיין קידוש ידיים ורגליים ווי לאנג איך וויל, ווי לאנג איך בין נישט מסיח דעת, ווי לאנג איך גיי נישט ארויס פון בית המקדש, עט דא אנקומען א זלזול צו די גאנצע דין פון לינה. ווייל מענטשן זאגן איין מינוט, דו זאגסט מיר לינה איז אזוי שטארק, ס'קען פסל'ן זאכן, וואס עפעס? דו זעסט דאך דער כהן, ער וואשט זיך איין מאל, ס'ווערט א פרישן טאג, און ער דארף נישט מאכן קיין פרישע קידוש ידיים ורגליים. זעסטו דאך די גאנצע דין פון לינה איז נישט עפעס אזא גאר א שטארקע זאך, און מ'וועט קומען מזלזל זיין אין דעם. פאר דעם זאגט רבי, כדי מ'זאל נישט מזלזל זיין אין לינה, מאך איך א תקנה, די כהן אפילו דו האסט דיך געוואשן, ביסט נישט ארויסגעגאנגען, האסט נישט געהאט קיין היסח הדעת, זאלסטו אבער וויסן, ס'קומט א פרישן טאג, ס'איז אריבערגעגאנגען א נאכט, דארפסטו האבן א נייע קידוש ידיים ורגליים. קומט יעצט רבי יוחנן און זאגט רבי יוחנן, קידש ידיו לתרומת הדשן. דער כהן וואס גייט יעצט מאכן תרומת הדשן, ער גייט צום כיור, ער וואשט זיך די הענט מיט די פיס. יעצט לאמיר זיך נאר דערמאנען, ווען איז קידוש, ווען איז דער תרומת הדשן? בקרות הגבר, ממש פארן עלות, פאר ס'הייבט אן א פרישן טאג. זאגט רבי יוחנן, אפילו רבי וואס האלט נארמאל, קומט א פרישן טאג, דארף איך גיין מאכן איבער דעם קידוש ידיים ורגליים? זאגט ער דא איז אנדערשט, למחר, דאס הייסט יעצט אין אפאר מינוט ווען ס'וועט ווערן לעכטיג, אין צריך לקדש, דארפסט נישט גיין איבערמאכן קידוש ידיים ורגליים, שכבר קידש מתחילת עבודה. פאר מיט דעם וואס דו האסט יעצט געמאכט דעם קידוש ידיים ורגליים, האסטו דאך יעצט אינזין געהאט דו גייסט אנהייבן די עבודה פונעם טאג, דו הייבסט יעצט אן די עבודה, איז מיט דעם פארשטייט יעדער איינעם, דאס איז נישט קיין זלזול, ער הייבט יעצט אן די עבודה פונעם טאג, איז אין א צוויי דריי מינוט ס'וועט ווערן לעכטיג אינדרויסן, זאל איך מוזן איבערוואשן? דא איז אפילו רבי מסכים, ס'וועט נישט צוקומען צו א זלזול, יעדער איינער פארשטייט די קרות הגבר איז ממש לעבן עלות, ס'איז א חלק פון די ארבעט, שכבר קידש מתחילת עבודה, ער הייבט יעצט אן מאכן א עבודה, פארשטייט יעדער איינער אז די כהן דארף זיך נישט גיין איבערוואשן, און אפילו רבי וואס נארמאל האט ער מורא פון א זלזול, דא וועט ער מסכים זיין, ס'וועט נישט צוקומען צו א זלזול. איז פאר דעם פרעגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא, איך האב דער כהן וואס ער גייט זיך וואשן פאר תרומת הדשן, און איך זאג דו דארפסט זיך נישט איבערוואשן, שכבר קידש מתחילת לעבודה, שכבר קידש מתחילת עבודה, דאס הייסט איך האב יעצט אנגעהויבן די טאגס ארבעט, זע איך דאך אז תרומת הדשן איז א חלק פון די טאגס ארבעט, איז פרעג איך דיר ווייטער, וואס ביסטו מיר געקומען מיט א גאנצע דרשה? דו האסט מיר געוואלט ברענגען א גאנצע פלפול און זאגן, זאלסטו וויסן קיינער גייט נישט קומען, ס'איז נישט קיין חשוב'ע זאך, ס'איז אן עבודת לילה. וואס עפעס עבודת לילה? ס'איז א חלק פונעם טאג ארבעט, און פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין פרישע קידוש ידיים ורגליים, שכבר קידש מתחילת עבודה, דאס איז יעצט די תחילת עבודה פונעם טאג. איז אויב אזוי וואס פארקויפסטו מיר א גאנצע דרשה דא? תרומת הדשן, שוואכע מעשות, קיינער איז נישט חשוב, ס'איז עבודת לילה, ס'איז נישט קיין עבודת לילה, ס'איז א נארמאלע טאגס ארבעט, און פאר דעם דארף זיך נישט גיין איבערוואשן. ענטפערט די גמרא, אימא שכבר קידש מתחילה לעבודה. זאלסטו וויסן אוודאי, תרומת הדשן איז אן עבודת לילה, ס'איז נישט קיין טאגס ארבעט, און פאר דעם זענען חכמים גערעכט געווען מ'האט נישט געמאכט קיין פייס, ווייל מ'האט געמיינט אה, מענטשן וועלן נישט מחשיב זיין דאס. נאר וואס, וואס זאג איך דא? קיין תרומת הדשן ווען דו ביסט געגאנגען זיך וואשן די הענט, דארפסט זיך נישט שפעטער גיין איבערוואשן, שכבר קידש מתחילה לעבודה. וויבאלד יעדער איינער זעט, דו ביסט יעצט געגאנגען, אפאר מינוט פאר ס'ווערט לעכטיג, ביסטו געגאנגען מאכן אן עבודה, יא אן עבודת לילה, אבער ס'איז אזוי נאנט צום טאג, גייט קיינער נישט גיין מזלזל זיין, אה, זעסט די לינה איז שוואכע מעשות, ניין, יעדער איינער פארשטייט, ס'איז אזוי נאנט צום טאג, יא, ס'איז טאקע נישט קיין עבודת יום, אבער די עבודת לילה איז אזוי נאנט צום טאג און אפאר מינוט איז לעכטיג אינדרויסן, אין אזא פאל איז אפילו רבי מסכים, ס'וועט נישט אויסקומען קיין זלזול, פארדעם די קידוש ידיים ורגליים וואס דו האסט געמאכט איז okay, מ'דארף זיך נישט גיין איבערוואשן. און פארדעם איז טאקע גערעכט ווי די גמרא זאגט, איך האב טאקע געמיינט, מ'דארף נישט האבן קיין פייס, ווייל קיינער וועט נישט קומען, ס'איז אן עבודת לילה, ס'וועט נישט זיין חשוב אין די אויגן פון די כהנים. נאכדעם וואס מ'האט געזען אז כהנים למעשה זענען זיי יא מחשיב, און נאך מער ווי דאס מ'איז צוגעקומען צו א מצב פון סכנה, האט מען דעמאלטס מקבל געווען לאמיר גיין מאכן א פייס. זאגט די גמרא יעצט, איכא דאמרי, איז די אנדערע וואס האבן א צווייטן פשט. נאכאמאל, אונזערע שאלה איז פארוואס לכתחילה האב איך נישט געמאכט קיין פייס, זאגן די איכא דאמרי, ווייל מעיקרא סבר כיוון דאיכא עונש שינה לא עשו. פשוט, רבנן האבן געמיינט, ווען מאך איך תרומת הדשן? פארטאגס. האב איך געמיינט די כהנים וועלן פארשלאפן, די עולם וועט נישט אנקומען, ס'וועט נישט זיין קיין רייבעריי, ס'וועט נישט זיין קיין פראבלעמען, פעלט נישט אויס צו מאכן א פייס. אבער כיוון דחזו דאתו, למעשה די עולם איז יא געקומען. וקאתו נמי לידי סכנה, און מ'איז אפילו צוגעקומען צו א סכנה, איינער האט איינעם אראפגעווארפן פונעם כבש. תקינו לה רבנן פייסא, האט מען שפעטער מתקן געווען א פייס. פרעגט גמרא ענליכע קשיא ווי אויבן, והרי איברים ופדרים דאיכא עונש שינה ותקינו לה רבנן פייסא, מיר זעען דאך אז ס'איז דא א אנדערע ארבעט וואס די עולם שלאפט דעמאלטס, אדער די עולם איז פארשלאפן דעמאלטס, און נאך אלץ האט מען מתקן געווען א פייס, דאס איז דאך די תמיד של בין הערביים, וואס די פלייש אמאל קען מען פארברענען ביינאכט, דאס איז דאך אויך א צייט וואס די עולם שלאפט, און פארט ביסטו געגאנגען האסטו געמאכט א פייס דערפאר. איי מינט פארוואס האסטו נישט דארטן געמיינט אז די עולם האט פארשלאפן? אז די עולם איז נישט אינטערעסירט אין דעם? ענטפערט די גמרא פשוט'ן תירוץ, שאני מיגנא ממיקם. ביינאכט פאר איך לייג זיך שלאפן, יא אמאל כאפ איך א דרימל פארדעם, אבער נאכאלץ, יעדער כהן איז דא, ער איז נאכנישט אויפגעש ער איז נאכנישט געגאנגען שלאפן און איך רייס אים ארויס פון בעט. איז פארדעם זענען אלע כהנים דא, וויל דאך יעדער מאכן אזאן עבודה, אויב אזוי דארף איך אוודאי מאכן א פייס. מה שאין כן תרומת הדשן, וואס דאס איז דאך אן עבודה פארטאגס, גיין אויפשטיין פארטאגס, אה, דאס איז שוין א שווערע ארבעט, האבן רבנן געמיינט, ס'פעלט נישט אויס צו מאכן א פייס, קיינער וועט נישט וועלן אויפשטיין, יא, ס'וועט זיין אפאר, אבער קיין פייס פעלט נישט אויס, האט מען טאקע נישט געמאכט קיין פייס. נאכדעם וואס מ'האט געזען מ'קומט צו א מצב פון סכנה, האט מען מחליט געווען ווייסט וואס, לאמיר גיין מאכן א פייס, כדי עס זאל נישט אנקומען קיין פראבלעמען. עס קומט אויס, בעצם האבן דא צוויי סיבות, אונז האבן געהאט א שאלה, פארוואס האט מען נישט געמאכט קיין פייס לכתחילה, האבן מיר צוויי שיטות, די ערשטע תירוץ איז געווען פשוט, כ'האב געמיינט ס'איז אן עבודת לילה, ס'איז נישט חשוב, קיינער נישט אינטערעסירט אין דעם, פעלט נישט אויס צו מאכן א פייס, און די צווייטע סיבה איז געווען ניין, די איכא דאמרי, זיי האבן געמיינט די עולם וועט פארשלאפן, די עולם וועט זאגן ס'איז צו פרי, איך וועל נישט קומען צו גיין מאכן תרומת הדשן, צו פרי, די עולם וועט נישט קומען. אבער למעשה די עולם איז יא געקומען, האט מען טאקע געמאכט א פייס. זאגט די גמרא יעצט, איין מינוט, ותקנתא להך גיסא הוה? דו האסט מיר יעצט געזאגט צו די ערשטע לשון, צו די צווייטע לשון, איך דארף מאכן א פייס ווייל למעשה די עולם איז יא געקומען, unexpected, און למעשה די עולם איז יא געקומען, מען איז צוגעקומען צו א מצב פון סכנה, האט מען געמאכט א פייס. פרעג איך דיר דאס אמת? ותקנתא להך גיסא הוה? דאס איז געווען די סיבה? וואס עפעס? וואס עפעס? תקנתא להאי גיסא הוה. די תקנה איז געווען פאר א צווייטע זאך אינגאנצן. דתניא מיר האבן געלערנט, מי שזכה בתרומת הדשן, זכה בסידור מערכה. דער וואס האט דער וואס האט געוואנען דעם פייס פון תרומת הדשן, האט ער אויך זוכה געווען צו מסדר זיין די מערכה, ובשני גזירי עצים. דאס הייסט, לאמיר מינוט אנקוקן די מערכה. די מערכה האט געהאט אויף זיך דריי פארשידענע מערכות. ס'איז געווען די מערכה גדולה, וואס אויף דעם האט מען פארברענגט די קרבנות. ס'איז געווען אויפן זייט א קלענערע מערכה, וואס דארטן האט מען גענוצט די אש צו גיין מאכן דעם קטורת. און שפעטער איז געווען נאך א מערכה, וואס דאס איז געווען די אש תמיד פון באשעפער. איז יעצט, זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, מי שזכה בתרומת הדשן, ווען מ'האט געמאכט די גורל פאר תרומת הדשן, דער וואס האט געוואנען האט אויך זכה בסידור מערכה, האט ער אויך זוכה געווען אז ער גייט יעצט מסדר זיין די מערכה, ובשני גזירי עצים, ס'איז געווען א מצוה צו גיין ברענגען שני גזירי עצים, ווי מ'לערנט עס אויס פון א פסוק, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן דער מענטש, דער כהן וואס האט זוכה געווען אויף תרומת הדשן, האט זוכה געווען צו מסדר זיין די מערכה, און אויך אויף שני גזירי עצים. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר זאגן? זאלסטו וויסן די גאנצע סיבה פארוואס איך האב געמאכט א פייס, ווייל מ'איז אנגעקומען צו א מצב פון סכנה, לכתחילה האב איך געמיינט עס איז נישט חשוב, לכתחילה האב איך געמיינט די עולם האט פארשלאפן, אבער למעשה זעה איך די עולם קומט יא, פארדעם דארף איך גיין מאכן א פייס. פרעגט די גמרא וואס עפעס? דער חלק פון דעם פייס איז געווען א גאר חשוב'ע ארבעט. וואס איז געווען די גאר חשוב'ע ארבעט? ווער קען מסדר זיין די מערכה, און ווער קען ארויפלייגן די שני גזירי עצים? און אויב אזוי קומט דאך אויס, דאס קומט מיט א package deal מיט א חשוב'ע עבודה, אז ס'קומט מיט א חשוב'ע עבודה אוודאי דארף איך האבן א פייס דערפאר. און ווי קומט אריין די גאנצע אונס, כ'האב מורא געהאט מ'וועט זיך קריגן, מ'וועט צוקומען צו א סכנה. וואס עפעס? די סיבה פארוואס איך מוז האבן א גאנצע גורל דא, איז ווייל ס'קומט מיט א חשוב'ע ארבעט. די חשוב'ע ארבעט איז ווער גייט אויסרייניגן, ווער גייט דא מסדר זיין די מערכה, און ווער גייט ארויפלייגן די שני גזירי עצים. איז אמר רב אשי, זאגט רב אשי, זאלסטו וויסן, דו ביסט האלבוועגס גערעכט, אבער שתי תקנות הוו, ס'איז געווען דא צוויי פארשידענע זאכן, און לאמיר דיר פארציילן אביסל די history. מעיקרא סבר לא אתו. לכתחילה ווען מ'האט גערעדט פון תרומת הדשן האט מען געמיינט קיינער גייט נישט קומען, אדער ווייל מ'האט געמיינט ס'איז אן עבודת לילה די כהנים גייען עס נישט מחשיב זיין, אדער ווייל מ'האט געמיינט די עולם וועט פארשלאפן. פיין. איז יעצט כיוון דחזו דקאתו, למעשה האט מען געזען די עולם קומט יא, און נישט מער ווי דאס ואתו נמי לידי סכנה, מ'איז אפילו צוקומען צו א מצב פון סכנה, תקינו לה פייסא האט מען מתקן געווען, מ'גייט דא מאכן א פייס. אבער יעצט וואס איז געשען, ער backfired אן דעם, ווייל כיוון דתקינו לה פייסא, געמאכט דא א פייס, זאגן די כהנים, איין מינוט, לא ייתי, פאר דא, לא אתו, פאר דעם גייען מיר נישט קומען. פארוואס? ווייל אמרי, מי יימר דמתרמי לן, ווער זאגט מיר גייען דא געווינען? דאס הייסט, ביז יעצט, ווען ס'איז געווען תרומת הדשן, ס'איז געווען up to me, דאס הייסט, ווער קען ערשט ארויפלויפן אויפן כבש, ווער וועט אנקומען דארטן די ערשטע, בין איך ביכולת עפעס צו מאכן, פארדעם וויל איך אויפשטיין, דא קען איך אנקומען, איך קען זיין דער וואס זאל גיין מאכן תרומת הדשן, וויל איך אנקומען גיי איך אויפשטיין פרי, צו אפילו ס'איז אן עבודת לילה וויל איך דאס טון. אבער יעצט וואס מ'האט געמאכט א גורל דערפון, דאס הייסט איך בין נישט ביכולת דא עפעס צו טוישן איך זאל קענען זוכה זיין דערפאר, ס'איז נישט אין מיינע הענט, נאר ס'איז א גורל. אויפשטיין פאר א גורל, איין מינוט, דא בין איך שוין נישט מסכים, דאס גיי איך נישט מיטמאכן. און וואס איז געשען איז, די עולם איז שוין מער נישט אנגעקומען. דאס הייסט, לכתחילה האט מען געהאט צופיל מענטשן, האט מען געמאכט א תקנה אז מען גייט מאכן א גורל, א פייס. מען האט געמאכט א פייס איז קיינער מער נישט אנגעקומען, ווייל יעדער זאגט איין מינוט, א גורל דא מאך איך נישט מיט, איך גיי נישט אויפשטיין פארטאגס פאר א גורל. איז הדר תקינו להו מי שזכה בתרומת הדשן יזכה בסידור מערכה בשני גזירי עצים, כי היכי דניתסי דניתו וניפייסו. האט מען געמאכט א תקנה יעצט פון פריש, ווייסט וואס, לאמיר צולייגן, דער וואס גייט געווינען דעם פייס פון תרומת הדשן, און נישט נאר פאר תרומת הדשן, איז אויך פאר אנדערע עבודה חשובה. און דא טראכט זיך דער כהן איין מינוט, תרומת הדשן, מסדר זיין די מערכה, שני גזירי עצים, יא, פאר דעם לוינט זיך אויפצושטיין. איז פאר דעם קומט אויס די גאנצע פייס וואס מ'האט געמאכט לכתחילה נאר געווען צו גיין מאכן תרומת הדשן, למעשה האבן זיי פארלוירן וועגן דעם, האט מען צוגעלייגט די אנדערע צוויי עבודות, און פאר דעם איז דא איין גרויסע פייס. אבער לכתחילה פארוואס האט מען געמאכט א פייס? אזוי האט מען פריער געשמועסט. ווענדט זיך, לפי די ערשטע מאן דאמר, ווייל לכתחילה האט מען געמיינט אז למעשה קיינער האט נישט געקומען ס'אן עבודת לילה, און די עולם איז יא געקומען, מ'וועט צוקומען צו א מצב פון סכנה, האט מען געמאכט א פייס. לפי די איכא דאמרי ניין, מ'האט געמיינט די עולם וועט נישט קומען ווייל די עולם וועט וועלן שלאפן, א ארבעט פארטאגס, קיינער וועט נישט אנקומען. למעשה זעט מען די עולם קומט יא. און ס'איז צוגעקומען צו א מצב פון סכנה, תקינו לה פייס, האט מען געמאכט א פייס. איז געשטאנען די משנה בזמן שהן מרובין, אז ס'איז געווען אפאר כהנים, מרובים, אסאך כהנים, האט מען געמאכט א race, מ'גייט ארויפלויפן אויפן כבש, ווער קומט אן די ערשטע, דער האט געוואנען. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, פשיטא לי, דאס איז מיר פשוט, ארבע אמות דארעא לא. מיר האבן געזאגט אז דער וואס קומט אן אין די ערשטע פיר אמות, דער האט געוואנען. איז רב פפא וויל נאר קלאר מאכן פון וועלכע פיר אמות רעד איך דא. זאגט רב פפא אזוי, דאס איז מיר פשוט, ארבע אמות דארעא לא. די אונטערשטע פיר אמות, דאס הייסט אפילו פאר די כבש האט אנגעהויבן, דארט מוז איך אנקומען, דאס קען נישט זיין. פארוואס? ווייל רצין ועולין בכבש תנן. מען איז זיכער שוין ארויפגעגאנגען, אזוי שטייט דאך אין די משנה, מען איז געלאפן און מען איז ארויפגעגאנגען, איז פארדעם די פיר אמות פארן כבש האט אנגעהויבן, דאס איז זיכער נישט די שמועס. קמייתא נמי לא, די ערשטע פיר אמות, דאס הייסט גלייך די ערשטע פיר אמות פונעם כבש, דאס קען אויך נישט זיין, ווייל רצין ועולין בכבש תנן, ס'שטייט אז רצין ועולין, און והדר כל הקודם את חברו, דער וואס קומט אן ערשט פאר זיין חבר. ווי האב איך דא ערשט אנצוקומען? מ'הייבט דאך קוים אן. איז פארדעם די ערשטע אונטערע פיר אמות, דאס קען עס אויך נישט זיין. און ווייטער דביני ביני נמי לא, די מיטלערע, דאס אויך נישט, פארוואס? דלא מסיימא מילתא, איך מוז דאך האבן ערגעץ א mark ווי איך ווייס דא ענדיגט זיך די race, איז ווען איך לויף פשוט ארויף אויף א כבש וואס איז לאנג 32 אמות, איז ווייטער ווי גייסטו מאכן דעם stop, אז דו מאכסט עס ערגעץ אינמיטן מוז איך האבן א סימן, למעשה נישט דא קיין סימן, איז פארדעם ערגעץ אינמיטן די 32 אמות דאס קען עס אויך נישט זיין. און פאר דעם זאגט ער פשיטא לי דגבי מזבח תנן, נאר וואס אוודאי מיינט עס צו זאגן ביים מזבח, דארטן די פיר אמות וואס קומט ביי פארן מזבח, דארטן מיין איך די ערשטע כהן וואס קומט אן דארטן, ער האט געווינען דעם פייס. נאר בעי רב פפא פרעגט רב פפא, איך וויל אביסל מדייק זיין ווי זענען די פיר אמות? ארבע אמות שאמרו בהדיא אמה יסוד ואמה סובב, די פיר אמות איז דאס including די אמות וואס ס'דעקט צו דעם יסוד מיטן סובב, אדער ווייטער, או דילמא בעמה אמה יסוד ואמה סובב, אדער מיינט עס אנע די אמה פונעם יסוד און די אמה פונעם סובב. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. לאמיר מיט אנקוקן די מזבח אן קיין כבש. דאס הייסט, ס'איז געווען א יסוד פון אונטן, ס'איז געווען הויעך איין אמה, און נאכדעם וואס די אמה האט זיך געענדיגט איז ער אריינגעגאנגען פאר איין אמה, ס'איז ארויפגעגאנגען נאכאמאל פינף אמות, שפעטער איז ער אריינגעגאנגען איין אמה, דאס איז געווען די סובב, מ'איז ארומגעגאנגען דארטן, און שפעטער געגאנגען נאכאמאל דריי אמה ארויף, און שפעטער איז געווארן אויבן די מזבח. יעצט בעצם, דאס הייסט כ'האב אונטן א אמה גייט ארויף, גייט אריין, פינף אמות ארויף, א אמה אריין, און שפעטער נאכאמאל דריי אמות ארויף. איז ווען איך נעם יעצט א כבש, און לאמיר זאגן אז פון אלע זייטן איז דא טאקע די אמה ארויף, אמה אריין, פון צוויי מאל, דא איז דא א סובב מיט א יסוד, אז איך שטעל אוועק דעם כבש פשוט לעבן דעם מזבח, קומט אויס בעצם אז די כבש קען נישט אנרירן דעם מזבח. גאנץ אויבן וועל איך מוזן אריבערשפרינגען צוויי אמות, ווייל איך האב צוויי אמות וואס שטעקן ארויס, איך האב א יסוד און איך האב א סובב. וואס האט מען געטון? האט מען גענומען דעם מזבח, דעם כבש, און מען האט עס אויסגעשניטן אביסל. וואס הייסט? בעצם די גאנצע כבש איז נאר געווען 30 אמות לאנג פון אונטן וואלסטו גענומען א tape measure, נאר פון מען האט געדארפט צודעקן די פלאץ וואו ס'ליגט דעם סובב, מען האט געדארפט צודעקן דעם פלאץ וואס ס'ליגט דארטן יסוד, האב איך געדארפט צולייגן נאך צוויי אמות צום כבש כדי איך זאל קענען אריבערגיין. איז דאס די שאלה יעצט וואס רב פפא פרעגט. פרעגט רב פפא, די פיר אמות וואס מען רעדט דא, די כהן גדול, די כהן וואס לויפט ארויף און ער וויל געווינען דעם תרומת הדשן, ווי דארף ער אנקומען? בעי רב פפא ארבע אמות שאמרו בהדיא אמה יסוד ואמה סובב, מיינט דאס אויך די לעצטע צוויי אמות, וואס דאס איז פשוט צוצודעקן די פלאץ וואו עס איז געווען דארטן די יסוד, די פלאץ וואס איז געווען דארטן די סובב? או דילמא אדער ניין, בעמה אמה יסוד ואמה יסוד, ואמה סובב, אדער ניין מיינט עס נישט including די לעצטע צוויי אמות, די לעצטע צוויי אמות איז נאר צוצודעקן די יסוד מיטן סובב, דאס הייסט די כהן וואס לויפט ארויף מוז ארויפקומען אין זעקס אמות פאר די סוף פונעם כבש, און דארטן האט זיך געענדיגט די race, און אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, ווייס איך נישט, עפעס מוזן זען, און דאס איז געווען די שאלה פון רב פפא. ער זאגט רב פפא אונטן מיינט עס זיכער נישט, אינמיטן מיינט עס זיכער נישט, עס מיינט זיכער ערגעץ אויבן, די שאלה איז נאר, ממש די לעצטע פיר, אדער ניין די לעצטע זעקס. און דאס זאגט די גמרא, תיקו, עמיר זען טאקע, מ'וועט זען, זען משיח וועט קומען, מיר זען דעמאלטס.